Program director isichazile mna ndingwasimani unokubonga umntwana wasekhaya unokubonga ekhulisweni bazali bakhe bobabini ekhuliswa ngumamakhe notatakhe ekhulela kumhlaba walapha emfikeni unokubonga ayingomntwana phaa ekhaya umntana usenza ingxaki ewe usenza izinto njengabantwana umntana xa ekhula uyasenza izinto unokubonga ungumntwana omamelayo unokubonga ungumntwana oyibonayo into xa irongo uthe xa kufika limini sahlala phantsi kuba siyazi into yoba unokubonga ifika ixesha ehleli ekhaya engekho sidubeni ehleli nomama mphayana ekhaya lithe xa lifika ke eli xesha asaxhalaba kakhulu ngoba siyazi ungumntwana okhulisiweyo unokubonga ukhuliswe ngohayi uthe xa kufika esi sigaba samane sijongana ngoba kaloku nguntondo into andizubambe kakhulu kodwa ndifuna ukuthi unokubonga uqeqeshiwe kokwabo wafundiswa ngabazali bakhe ngoku ndizawuthi xa ndiza kwehla ndithi mathunjana umamam ndifikile exesha ndifuna ukuthi kuwe nkuni ze nithandane nithobelane nakhani siyabulela kakhulu. Bethuna nginestate nje ebendisiqakathile kule list yam esiza kwamkela umakoti ulungelwa Ketile kodwa ke ngoku istate esasiphakamisa ikwayara mzimbalwa bethuna ndizawumane ndifaka ikwayara le isithi kwezinye izithethe ke ndifake le kwayara ibimane zokujika kule ndawo ngoku ke ndizawucela indumiso sizowuphakamisa ubawo uKetile ozawuthetha kwicala lakulo mkhwenyana.
torho nomfundisi. Ndibulise torho namadoda amakhulu. Ndingamshiyanga nomama unkosikazi. Ngokwesihlalo zabo notata. Ndibulise torho nefamily yam neyakulomakoti. Nabantu bonke abalapha ngaphakathi simolweni ngayo le mina namhlanje ikhethekileyo kwezinye insuku endibulela uThixo othe wabagcina abantwana bakho bakhokela kule ndlela besiza kulomhlatyana waseganqeni wandikhumbuza xa uMoses ekhokela amaSirayeli wathi uThixo walimisa avuleka nolwandle bawela abantwana bakaThixo ngalo mazwi ke ndithi molweni ngale mini kamtshana endizothetha ngomtshana wam umzukulwane kaCingani nonowekeni ethele kwekwe yalifumana uswazi yatsukilwa lekwekwe yazifumana nesiyalo incinci njeya umntaka kaMantyontya wakhula ke njengabanye abantwana kodwa umntwana efika ngexesha eyona nto ibalulekileyo lixesha ayazi umuntu kuyavalelwa angabuye emveni kwexesha abuye ebusuku zange ayenze ke lo Msinethemba ukhula apha phambi kwam bonke abantwana ke ayincedi ba noba ndingamtyibela mna ndiyafana nabanye abantwana kodwa uthele kwekwe yabe ikhulile yaxelisa uPawulos yathi ngela xesha bendisenza izinto zobuntwana ngoku ndithanda uba indoda ndenza izinto zobudoda siyambona ithi le kwekwe kayithetha ilizwi lalingathi lihlala inyuka into kaMantyontya indoda ende ndisho ndivukelwe kuba omakhulu bakhe babene wayisoke esondela apha kunowekeni uSinethemba nangu umama wakhe uNombuyisela endithi ke andifuni ukwenza amade ngoba uhleli nabantu apha noba ndingamtyibela ndithini bawuthi abantu awuya wako wathi kum kodwa umtshana khangayenze enye into ba angobonwabisi wabathanda babonwabisa abantu bakomawabo babaleka ngamabhoso naku kuthi kwalapha indoda nomfazi endikucela ke mtshana umphathe kakuhle umakoti nawo umakoti umphathe kakuhle umtshana wakho andifuni wonzakala wonakalisa mphathe uTheko enkosi masibulele ke kutata kubawo ukhetile ethetha ngomtshana wakhe esithi ke namhlanje indoda balekile uthi uthi uye emtshatweni uyintoni uyindoda kuba emtshatweni kufuneka ntoni amadoda abantu abanomqolo abantu abanyamezelayo abantu abazinikezelayo kwinto abazimisele kuyo ngoku ke ndizawucela uSister Nomonde ikhona item azawusinika yona siphakamise ulungelwa Ketile oza kwamkela umakoti kowabo izandishi Makabongwe Jehova makabongwe
Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. Tandazani ningayeki impendulo siyabuya, impendulo siyabuya. Tandazani ningayeki impendulo siyabuya, impendulo siyabuya. Mthandazo unamandla, uma sithandaza ngakukholwa, uYesu mamela aphendula umthandazo. Sisakonke kuYesu ngomthandazo. Umthandazo unamandla, uma sithandaza ngokukholwa, uJesu mamela aphendula umthandazo. Sisakonke kuJesu ngomthandazo. Thanda suzonqoba. Ngicela sibenzisane. Thanda suzonqoba. Thanda suzonqoba. Okokuqala mani babulise tokotata, ndibabulise omama ngokuzihlalo zabo, ndingamoshanga ixesha, ndibulise ulutsha naye wonke torho umuntu olapha
ngale mini mnandi ndithi molweni bethunani ndonwabile mna ndime apha nje ndimele ukwamkela umtshakazi wethu ndonwabile wathi usinethemba xa wesithi ufuna inkosikazi sahlala phansi singamamfene sizibuze uba I wonder sawuthi ngubani na umolakazana wethu siphume negama kasathi ngu-Alime egama lika-Alime linemini kuthi sifuna Alime elakhaya lamamfene ngenxa yento yokuba kaloku thina sesibadala uyena uyimilenze uzingalo zethu apha singakwazi ukufikelela thina sivuyile xa sibona lo moya uyagqadaza mani umbona nje ba uyagqadaza ngenxa yento yoba kaloku thi sesoyisakala sithembe yena ke ngoku Bondlovu siyanibulela kakhulu ngomntana wenu ubonakele lo mntana ba uphuma ekhayeni sithe Nkosi sizamphatha kakuhle ngoba naye uyingxenye yefamily yethu siyamthanda kakhulu zenixole nihlale nisazi ba wamkelekile emamfeneni lo mntana siyamthanda kakhulu Torho siyamthanda andinamazwi isike ndaqaqwa xa ndibona into enhle kangaka bethunani kumnandi uba lapha siyavuya sonwabile ndiyabulela ngale ntombi inhle uAlime sinethemba elikhulu uba elakhaya lasima eza ndawo bezithamba kuba engekho uzasiqinisa yena simthembile kakhulu ngalo mazwi Torho ndithe Nkosi kakhulu Anel class khawuthi bekani indlebe mazulu uthethe itsho indlu yonke